Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni November ni 3, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan dingmi pawl cu Tidim peng sung hmunram nortu ralhrang pawl lamzin ah an hran tang. Ralhrang in Kali thlanglam khua paruk lenglo an urkang thluh zo. CDF Asho in ralhrang nunglai 26 rori an kai. Ralthuam tampi an hlong. Ralhrang 13 an thi. Lisu ralkap 40 lenglo in TNLA an suahsan. Ralhrang do pe vivo dingin PDF pawl an kom timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Tidim peng sung hmunram nortu ralhrang pawl lamzin ah an hran tang. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ihsin Kali Taingen lamzin pantu ralhrang pawl siseh, Tidim khuapi ihsin Taingen lam rawn pantu ralkap commission ralhrang pawl cu Chin ralkap pawl in lamzin ih an rak do rero ruangah hmainor thei loin an um, tiah theih si. Kali ihsin Taingen lam hon pantu ralhrang pawl cu Chinland Council sungtel CDF, CDM Siyin pawl in October ni 29 ihsin an rak kham thok ih do awknak sungah Chin ralkap pakhat khal in a nun a hlan. Asinain thazaang an thlau awk tuk ruangah CDF, CDM Siyin cun Mualpi khua ih ralkilnak camp pakhat cu an suahsan. CDF, CDM Siyin ṭuanvo neitu pakhat ih tui an dinhmun pawl a rel dan ahcun, tutiang ahcun ralhrang pawl cu Taingen lam an hong thleng nain himi kiangkap lawngah an um, hmai an nor thei hrih lo. An zaten minung 500 lenglo an um ding. Kanmah lam ihsin paralṭha pakhat in a nun a hlan zo. Hmaisa ah Mualpi ih kan ralkilnak camp kan suahsan, tiah a sim. Cuvek thotho in Tidim ihsin Taingen lam rawn pantu ralhrang pawl khal Dimlo khua kiangkap an thlen ihsin PDF Zoland in an rak kham ih nasa tukin an kap aw. Tutiang ahcun ralhrang pawl hmai an nor thei hrih lo, tiin PDF Zoland thawn naivai mi pakhat in a sim. Tini zan tiang kah awknak ahcun mipi ralkap lam an dinhmun a ṭha. Ralhrang lam mithi tampi an um ih ralthuam lak ngahmi pawl tla an nei. Asinain do awknak um pehzom rero phah ruangah thuhla cipciar cun rel a theih hrih lo. Boruak a daih hnuah ṭuanvo neitu pawl in an rawn than leh mai ding, tiin PDF Zoland thawn naivai mi pakhat thuthang hram in a sim. Thuneihnak latu ralkap commission pawl cun Chin ramkulh sungah hrilawknak lem tuah thei dingin lamzin an rak sial cia ih Falam khuapi tiang feh an tum ruangah Kali ihsin Wibala lamzin khal in hmunram an hon nor nain tui an dinhmun cu felfai in theih a si hrih lo. Ralhrang in Kali thlanglam khua paruk lenglo an urkang thluh zo. Sakai ramṭhen Lairawn Kali thlanglam ih lut hmunram nor ralhrang pawl in khua paruk lenglo an urkang thluh zo ih do awknak sung ralhrang lam thi le hliamtuar an tam tuk ruangah Kalaymyo sungah hriamtuar ralhrang pawl nitin an rak kuat, tiin thuthang hram cun a sim. October ni 27 ihsi thokin GTC tlawng ih hmun khuar Kawl ralhrang pawl in thazaang an bet aw ih an kiangkap khua pawl an nor. Cuih ralhrang pawl in Cunchawng, Natchawng, Natmyaung, Chawngkhua, Hakhali le Tanbu khua pawl an luhcil ih inn pawl an urkangsak. Cuih tlunah ralhrang le PDF pawl karlak khalah nitin do awknak a suak. Do awknak sung ralhrang lam thi le hliamtuar an tam tuk ruangah Ṭhocian khua ah dung an sip sal. Hriamtuar ralhrang pawl cu Kalaymyo ah an rak kuat rero ih do awknak sung ih thi ralkap nauta le ralbawi pawl ruak cu Battalion 228 le Kanpale khua ah an rak phum. Kali peng, Kali Tamu, Kali Kankaw le Kali Tidim Falam lamzin pawl cu ralkap commission ralhrang bur li in hmunram nor rero an si. Nitin rori in do awknak a um. Ralhrang lam cun an tuarnat tuk khalah P2C le Biusawṭhi pawl an kuat bet rero ih hmai an pan vivo. Tu hi thi le hliamtuar an tam tuk si ding. Kali Kankaw lamzin ih lut Kawl ralhrang pawl cu Ṭhocian khua ah dung an sip sal. Ralhrang pawl hin an ra lut thok ni ihsin khua an ur vivo hngal, tiin PDF palai cun a sim. Hiti vekin ralkap commission in Kali peng sung hmunram an nor ruangah Ṭhocian, Cia-in, Sita, Natmyaung, Natchawng, Cianta, Awngtaya le Hmanṭaw khua pawl telin kiangkap khuate pawl ihsin mipi a thawngtel sahimnak ruatin khua an suahsan thluh ih ei le in ding poihruak in bawmh an ṭul tuk, tiin buaipitu pawl cun an sim. CDF Asho in ralhrang nunglai 26 rori an kai. Rakhine le Makui ramri An Padan lamzin ih Nazi Kan Biuha kung hrang raldo va bawm ding ih fehtu ralhrang pawl do an tuar ih minung tampi an thih tlunah minung 26 ralkai an nei thu CDF Asho in mani sun ah mipi theihternak nei in thu an suah. Ralkap Commission pawl ih biuha kung kem tum bik pakhat a simi Nazikan biuha kung hrang raldo bawm ding an kuatmi cu thla 2 sung kharkhum ih an do thu Chin mipi ralkap CDF Asho in an thusuahmi sungah an sim. Himi do awknak sungah ralhrang lam minung tampi thi in minung 26 an kai ih ralthuam le ralkap thilri tampi an laksak thu khal an thusuahmi sungah an ngan. Ralkap Commission ralhrang pawl cun Nazikan biuha kung hlo lo dingin vanzam kah bomnak, ralthuampi kah bomnak pawl thawn theitawk suah in an ṭang ko nain mipi ralkap ṭangkhawm pawl in cawl lo ih beipi an thlak thu thei si. Himi do awknak September thla ihsin October thla tiang thla 2 sungah hin CDF Asho lam ihsi khal in paralṭha minung pahnih in ram le miphun hrang an nun an hlan ih minung pasarih in hriam an tuar ve, tiah thei si. Himi ralkap commission Nazikan biuha kung ah hin ralkap commission in 2024 kum ihsin Tamakha 99 le Sakakha 17 pawl bawmtu ah thlah in ṭanhmun an khuar ih ralhrang ralkap minung 600 zikte hrawng an um lai thu thuthang hram in a sim. Nazikan biuha kung ih ralthuam thlak duhtu ralhrang pawl cu ziangtik lai caan khalah in rak pan ringring thei tiin Arakan Army, AA le PDF pawl cun forhfialnak an nei. CDF Asho cun Nazikan biuha kung ihsin tlansuak ralhrang 66 kan kai ngah zo ti khal in November ni 2 ah mipi an theihter. An thusuahmi ahcun June thla sungah minung 40, September thla le October thla sungah minung 26 kan kai ngah ih an zaten pawṭa an suaimi pawl hlir an si. Mi ṭhenkhat pawl cu an ralthuam pawl thawn kan kai ngah ih ṭhenkhat pawl cun ralthuam zianghman an keng lo. Do awknak suah lai tlansuak pawl khal kai ngahmi kan nei. An zate cun Nazikan kem ihsin ra tlansuak hlir an si ṭheh tiin CDF Asho ṭuanvo neitu cun a sim. Cuih tlunah June thla sung ih an kaimi minung 40 hnen ihsin MA meithal zun 15 le cerek pawl an ngah ih September thla le October thla sung ih an kaimi ralhrang 26 hnen ihsi khal in meithal zun li, RPG bom le cerek pawl an long ngah tiin an tarlang. Ralthuam tampi an long. Karen ramkulh Myawaddy peng thlanglam Likikaw kiang Yatiku khua ih lut ralhrang pawl cu KNLA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ih ralhrang tampi an thi. RPG bom telin cerek tampi an long ngah. November ni 1 tiang do awknak sung ih kan lak ngahmi an si tiin PDF palai cun a sim. Ralkap commission ralhrang pawl in Likikaw khuapi an lak ngah hnu ihsin Phalu lam an rak nor ih Likikaw le Phalu khua karlak Yatiku khua ah kap aw ciamco an si. A dang paralṭha pakhat khal in kanmah lam khalah hriamtuar kan um ve. Thihcil drone an thlak ngahmi siseh, mani ah tla cun vanzam tiang an rak hmang. Kan sahimnak ding ruatin kan kem pakhat khal kan suahsan tiin paralṭha cun a sim. Himi Karen ramkulh Likikaw hmunram cu ralkap commission in ralhrang 1200 lenglo hmangin bur thum in an nor ih thla 1 lenglo sung do awknak pawl ah battalion hotu sang telin ralhrang ralkap 150 hrawng an thi zo ih minung 200 hrawng hliam an tuar. Cun thla 1 sungah ralhrang pali an pe aw ih meithal zun nga le ralhrang pakhat an kai tiin biuha 32 hotu Major Tura Soda Bo cun a sim. Ralhrang 13 an thi. Sakai ramṭhen, Sakai peng, Satawng khuapi ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih ralhrang panga an thi. Meithal zun khat le ralkap thilri pawl an long ngah tiin Satawng PDF ṭuanvo neitu cun a sim. October ni 31 sun hnu nazi 2 hrawngah Satawng khuapi kiangkap khuate pawl luhcil dingin hmunram nor ih pok ralhrang 60 rual cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Kap hnih kah awknak nazi 2 hrawng a suak ih ralhrang lam mi panga an thih tlunah mi 10 hliam an tuar. Ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun khat, 60 mm bom pahnih, cerek bom pathum le ralkap thilri pawl ṭhahnem zet an long ngah. Mi ralṭha pawl khal thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Tanintai ramṭhen Lawnglung peng ih khuate pawl luhciltu hmunram nor ralhrang pawl ni 2 sung an rak donak khalah ralhrang pariat an thi tiin Dona Battalion 3 KBDF cun mipi theihternak an nei. October ni 21 le ni 22 ah khan ralhrang ralkap 74 rual lai in Kayinci khua le Kanpani khua an luhcil lai ah PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Do awknak ṭum hnih sungah ralhrang lam mi pariat an thi ih hriamhma ngah khal an tam. PDF ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha pakhat in hriamhma fate a ngah ve, tiah an sim. Doawknak suah lai ah ralkap commission cun ralthuampi telin raldonak lawngpi pawl thawn raldo an rak bawm. Doawknak an ṭheh hnu ihsin ralhrang pawl cu Kampani khua ah an lut ih Kampani khua le Pangit khua karlak Phaya ṭawng ih an um laifang PDF ṭangrual pawl in drone in bom an thlak bet. Hi ṭum khalah ralhrang lam thi le hliamtuar an um nain an fiah thei hrih lo tiin an thusuahmi sungah an tarlang. Lisu ralkap 40 lenglo in TNLA an suahsan. Ralhrang do peh vivo dingin PDF pawl an kom. Ralkap commission thawn kahcawlnak an tuah thu thuthang a suah hnu ihsin TNLA hnuai ih Lisu ralkap 40 lenglo pawl cun an ralthuam pawl an ap sal ih TNLA an suahsan. October ni 30 ah meithal zun 40, ralkap form le icon pawl an pe sal ih an suak. Mukuk ih Lisu hotu Kusi le Manṭung En hotu David Tei pahnih khal ṭongkam an el aw ih an buai ciamco tiin Mukuk khuami pakhat cun a sim. November ni 1 khalah ralthuam pawl va aptu an um lai. Ṭhenkhat an suak ih ṭhenkhat an tlan. Ṭhenkhat pawl cu PDF pawl hnenah an kom ih dothlengnak sual peh vivo an tum. Ralthuam aptu pawl cu Mukuk khuapi ih Lisu Palawng zungah an ap. TNLA hnuai ah um kan paih nawn lo a titu an tam tiin thuthang hram cun a sim. Hi thu thawn pehpar in TNLA lam cun zianghman thusuah an tuah hrih lo. Ralkap commission in TNLA pawl control mi Tibaw, Kyaukme le Nawngchu khuapi pawl an lak ngah hnu ihsin Mukuk le Mumit khuapi pawl lak bet sal an tum ih TNLA pawl cu 2008 dan hrampi hnuai ih um Palawng ram kiltu ralkap menfang lawng si dingin thleng danglam ṭheh an tum tiin zingzoitu mi pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.